Kei te pukuriri ngā whānau o te whārua o Te Reureu, kāre wā rātou tamariki e whai pahi ki te kura ināianei, nā te mea kua whakakorengia taua pahi. Hei tā rātou, kāre rātou i whakamōhiotia atu ka katia te pahi, nā reira e karanga ana rātou kia whakarewahia anō. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. Koinei te tūranga pahi ki tuawhenua. Ka tatari mai ai ngā tamariki me ngā rangatahi, engari i tēnei tau e tatari tonu ana. I didn't realise the big change that the bus wasn't coming our way anymore until my girl rang me at mahi and said, Mum, the bus hasn't come, I'm standing here waiting for it. They just said in the email that the Feilding High School bus route had changed. We didn't realise they were stopping the Te Reureu bus run. Ināianei ka oho moata a Freedom ki mura i te mea kua uaua ake kia tae atu ai ia ki tana akomanga. And I've got to get her up at five every morning, drop her off to my dad's who lives in the village because I leave home at six to go to work. The bus used to pick her up right outside our mailbox. Kāore te Tāhuhu o te Mātauranga i whakaae ki tētehi uiui mā runga kāmera. Heoi i tuku hamumu mai me te whakapae i whakakorengia te ara i te mea kāore i tua atu i te tokowhā o ngā tauira i te takiwā. Me te aha, mēnā neke atu i te whā tauira, ā, i tono hoki te kura kia haere tonu te ara, ka arotake anō taua whakatau. Ko tā rātou hoki tērā pea e taea hoki ngā whānau o Te Reureu he pūtea āwhina. Ā tēnei wā, mehemea ka aukati te, kua aukati kē te, tonu te pahi, well, Tera pea ka, ka kumea mai te kura. Kua roa tēnei hapori kōmehomeho e whakawhirinaki ana i tēnei pahi, me te mea ko ngā mātua o ēnei tamariki i mau hoki i te pahi i a rātou i te kura. Would have to jump on the bus to get to the marae, get off the bus, walk to the marae. It's not just the high school students, we've whānau in Te Reureu whose mokopuna attend um, a primary school in town and that's no, they're, they're no longer able to connect with it. Um, so yeah, it's wider than just the high school kids. Get our pahi back, start it again and Keep our kids going to high school. Ka whawhai tonu ngā whānau o Te Reureu kia tau anō tēnei pahi ki tō rātou whārua e pai ai te noho a ngā tamariki ki te kura. Regan Paranihi, Te Karere.